Узбекистан Республикасының президенті Мирзиёев Шавкат Бирамонович.
Fikirlərinizcə gəpləşdiklərin nəzərdə əl çatmamalar yapsa, qardaşlarınızı mənimləşir. Mənim bu məşəkdəmən, Rahim Həşəngən bu Вы его принимали? Да, я знаю, хорошо знаю. Билем, яхши билем. Яхши штейт. Яхши штейт. Мен балдарым да айтат дайма. Яхши штейт. Хош келдіңіз. Премьер-министр сөй экономик, который чыған да гады, сон бұл сөйлесі. У нас қақы бөліп сөн бен көрші. И министр экономик. Сильный путь.
Спасибо.